Ahoi! Hello! Kuidas sul läheb? Hästi. Sul on vana hea tuttav mudel või? Jaa, väga tuttav. Ma olen isegi näinud seda autot, et kes ei mäleta, siis see auto on see auto, mis oli mul Dünos. Tegemist on siis 370 setiga. Algselt oli seal natuke vähem jõudu, siis te mäletate, mul on siin mingid saated, kus siis summuti piiras ja lõpuks siis selgus see ka, et mootor ei hoia temperatuuri ja ta läheb kogu aeg 102-104. Ja nüüd siis oli plaan, mis sa teed? Panen uuendatud, veel upgrade'itud jahutusradika ja termostaadi, et jahutuks paremini. Jah, tegelikult, nagu ma kunagi rääkisin ka, et siis seda autot me tuunisime juba Dünos ikka aastaid tagasi ja siis ei olnud seda temperatuuri probleemi. Ta sõitis mõnda aega ja siis see vaikselt hakkas süvenema. Ja kui ma Dünos olin, siis tegelikult ei saanud enam üldse paar tõmmet, jahutus ja nüüd siis põhiliselt väike upgrade ja vaatame, kas saab hea, aga ma juba tegelikult vaatasin, et see interkuuler on selle hobujõu jaoks ikkagi väga-väga suur ja kuna ta on juba siin omajagu aega peal olnud, siis on ta oksudeerunud ja kui palju ta nüüd õhku läbi laseb, seda ma küll ei tea. Et kas siit õhk läbi käib ilusti, loodame, et käib. Et siin on selle väikse turborõhu jaoks on seda interkuulerit isegi veidike overkill. Aga muidu kõik sujub, põhimõtteliselt CSF-i radikas läks nagu tipp-topp külge või? Jah, kuna ta on natuke gramm suurem nüüd kui eelmine vana. Paksem, jah? Jah, siis pidi natukene ala paar milli tegema ruumi juurde, et ta jääks päris pingesse siia. Et muidu on poltarn. Väga hea. Minu ülesanne on siis peale seda upgrade'i Dünos siis ära seadistada auto ja vaadata, kas temperatuur ilusti püsib ka, sest et tegelikult hakkab juba kevad paistma ja kliendid hakkavad juba kipitama, et saaks hakata kihutama. Seal taga on üks projekt, mida siis näete õige pea, kui ma jälle Dünos olen, aga jõudu tööle. Lõpetame kevadeks ära need laibad. Mul on siin tegelikult üks posu autosi, mis on kõik siuksed väiksemate või suuremate probleemidega, mis on vaja siis nüüd valmis teha. Magnus pani vähe kõvema jahutuse siia külge ja kust sõitis normaalselt või? Ma sõitsin rahulikult siia, ma ei tea rohkemat teada. Sest ma sain aru, et seadistada ja siis ei hakanud midagi rohkem mõelda. Ja. Nagu vaatame. Idee on selles, et nüüd on jahutus hea, screamer pipe on nagu põhjal, paneme turborõhu paika ja vaatame, kas segud asjad on korras ja kas ta üleval otsas enam piirab midagi ja kas ta tempi hoiab, nii et hakkame tööle. No sai praegu 2 siukest tõmmet tehtud proovikat on ja jahutus on 81 kraadi täiskoormuse all, isegi siis kui ees vendid töötavad on siis ma eeldan, et nüüd on ka kuuma ilmaga väga hea. Aga ma kirjutan siis softi peale, nüüd on kütussegu natuke üleval otsas rikas, mis iganesel põhjusel. Ja siis teen selle korda ja ma arvan, et siis hakkab ka jõudu tootma, praegu üleval otsas natuke lämmatab.
ei tea, kopp sai ette. Noh, nüüd on niimoodi, et enam pole turborõhku pane mida tahad. See on jälle, siin on eraldi kontroller on ju. Pane mis juutid tahad, 0,3 barri. Siuke tunne nagu see Westgate nüüd jäigi lahti. Või siis sulas mõni voolikera, ei tea. Ja siis temperatuuriga on siuke lugu, et kui õli lõpuks soojaks läheb, siis ikka ta ei suuda hoida meile siin alla 100 ja hüppab üles alla. Et sellega peab ka nüüd hakkama natuke tegelema. Vähemalt nüüd sai nagu tõmmata, et enam ei püsinud seal üleval see temperatuur ja ta jahtus kiiresti. Aga mingi häda on siin veel, nii et igal juhul ma arvan, et seal turborõhu mingid voolikud või asjad või mida iganes see juhtimisega seal on mingi häda, nii et jälle tõstukiga üles ja jälle remonti. Ise pole seda autot ehitanud ja kuna ei ole midagi ise teinud, siis ei oska ennem midagi kaasa ka rääkida, kui on sinna alla vaadatud minul on igal juhul siiamaani. Ahoi, meie kanali jälgijad teavad, et El Camino jäi meil vahepeal pooleli. Pidime hakkama varuosasid tellima. Tänaseks on varuosad kohal, kaaned on remondis käinud. Et vaatame, Kaspar on siin juba putitab. Tšau. Tšau. Et tuli välja ka, et meil olid klapid kõverad. Ja et sai kaameraga sisse vaadatud ja siis oli kolvi peal jälge näha. Ja tuli ka kaaned maha võtta ja kui võtsime kaaned maha, siis oli näha, et 7 klappi oli kõverat. Ja tegime kliendile pakkumise, et kas soovib täitsa uued kaaned panna või remondime vanad ära. Klient soovis vanad ära remontida. Tellisime uued klapid, puksid, mis meil veel läks siia. Kõik klapid vahetasime välja, kõik on uued. Ja. Siis klapisaare tihendid läksid uued. Ja tasapind lihviti siledaks või sirgeks siis. Ja, puhastati ära kaaned. Uutest asjadest veel loomulikult kaanetihendid, kaanepoldid, vardad. Jah, vardad ikka kõverad. Vardad sai välja vaatatud. Nookurid kindluse mõttes lähevad uued. Ja tõukurid pidid näitama ka, et... Jah, et tõukuritel on see ka, et see on nüüd LS1 originaal ja see on nüüd LS7 upgrade versioon. Ehk siis, kui vaadata niimoodi, siis on näha, et siia on tehtud tugevdus, ehk siis on 360 ring peal. Et nendel ongi see, et need kohad on nõrgad ja tahavad siit ära murduda. Et siis ennetamise mõttes on need kõvasti etemad. Üks vist oli juba ära ka vahetatud. Jaa, et keegi oli kunagi käinud siin ja üks oli tõesti juba pandud LS7 oma. Ehk siis juba vist äkki midagi oli juhtunud sellega ja oli välja vahetatud. Jah, et seal võib ka see probleem olla, miks see kett siis maha jooksis, et ju siis käidi seal ka ja unustati midagi lahti. Täitsa võimalik, siit alt otsa sa oled juba kokku pannud, ma vaatsin. Alumuse osa ma võin kokku, jah. Et alumuse otsa vahetasime ära keti hammasrattad, keti siis juhiku, jah, talla, siis õlipump läks uus, sest kui me juba siin oleme, kõik oli lahti, siis mõttekas oli juba panna värske õlipump ka, et pärast ei peaks uuesti sellepärast sinna minema, et on õlitusega probleeme. Just. Nii et nüüd laod kokku ära ja siis saab varsti käivitama hakata. Jah, nüüd on põhimõtteliselt kogu mudru peale õli sisse, jahutusvedek sisse ja siis saab Viljar Dünosse tagasi minna ja teha oma lõpetamised seal. No aga super, siis paneme varsti jälle kaamera käima. Teeme nii, davai.
piip. Piip, jah. Test. Mis jõuga kinni käivad? 22 FTLBS-i. 22 FTLBS-i, jah? Jah, tegu on ikka ameeriklasega. Ei keera Newton-meetrid, on ju? Niimoodi ei tunne neid numbrid veel. Sul ei ole niimoodi, et sa oled nii palju juba krutinud, et küünarnukk läheb õigel hetkel välja või? Ei no jah, see on see vanakooli värk, aga minu jaoks on ikkagi... Teadust vaja, jah? Jah, kõik peab olema ikkagi täpne, õige. See on väga oluline jah, et kui sa midagi keerad kinni, siis sa tead ka, kui kõvasti see on kinni keeratud. Jaa, et kõik oleks ühtlase jõuga ka, et ei ole nii, et ühte keerad natuke rohkem, teist natuke vähem, et... Mallart käis vaatas, rääkisite juttu ka, et kuidas plaan on, läheb käima täna või? Või tegite niisama videosid? Tegime niisama videosid ja siis üritasime midagi tarka ka võib-olla rääkida. No, et see ongi see, et nad Mallartiga vaatasid juba, tegid selle video ära või rääkisid oma jutud ära, ma loodan. Ja mina nüüd ootan, et saaks autoga Dünosse minna, sest peab ära kontrollima ka, et kõik töötaks. No nii, nagu lubatud, Dünos tagasi. Loodame, et peab vastu seekord. Mingid nukarattad ära ei lenda. Kuidas sul tundub? No, peaks hea olema. Peaks hea olema, jah? Eks ma kuulsin, et sõitis hästi. Jah. Lauri võib hakata tõmbama või? Jaa. Ma panen käima, ajan soojaks ja vaatame, kuidas käitub. Mingi hääl on seal. Nüüd võib maha võtta. Mis rihma hääl see oli, jah? See on tämperi kigin või mingi siuke imelik kiuks? Tämperi kiuks on, jah? Tämperi lahti. Nii, käima. Lähen käima. Korra proovida, jah? Mingi tämperi kigin oli, jah? Ma panen ta korra käima, vaatame, kas see heli kaob ära. Enam ei ole? Oota. Tuli. See on nagu mingi rullik on. Jaa, aga rihma pole enam peal. Praegu see veepump ei käi ka ringi vaata. Pane kinni. Okei. Paneme kinni. See vile ei ole või? Ta on nagu rullik või vile või ma ei saa aru, mis asi see on. Aga rullikud. On see, et alguses kohe ei ole. Jah, ja siis tekib, on ju. Aga praegu oli siuke tunne nagu imemisvile hääl on. Perioodiline. Noh, nagu algus tundus, et nagu rullik on ju, aga rullikud, sul ei ole ühtegi rullikut. No jah, ainult see tämper käis ringi ikka. Kuidas see oli? Selle võib tagasi panna, jah. Pikalt ei läinud, ei hakka seda vilinaga siin pikalt piinama, igal juhul see vilin vahepeal tuleb, vahepeal läheb. Et uurime ja otsime üles selle, aga räägime siis tulemustest. Autol on 291 hobujõudu ja 434 Newtonmeetrit.
ma arvan, niisuguse tänava El Camino jaoks on väga hea. Põhimõtteliselt mootorremont oli edukas. Esimene düno, ma sain tegelikult päris palju ära tehtud, segud asjad sain, süütud asjad sain paika. Ja nüüd ma lihtsalt kontrollisin ära, et kas kõik on korras. Tegin seal väikest fine-tuuningut õhukogustega ja nüüd läheme siis garaaži. Hakkame otsima, mis viliseb, kui see lind peidetud on. Vaata, ma ütlen, et nii kui sa jätad auto kapott lahti, keegi kuradi kapoti alla poeb, nii et mingi kigine vilin, aga see kile kuhugi vahele ei jookse. Kleebin ta natuke kortsusid. Läheb töökotta ja hakkab otsima, siis vaatame, kas leiab üles. No nii, tahad südamelt ära rääkida või? Tegelikult natuke see on ju kergem tunne küll, jah? No on küll kergem tunne, jah. Jah, ühesõnaga jutt on vilest. Jah, et vile ja vilet tekitab vaakum. Ja, seal on see karteri tuulutuse klapp ja siis veel omakorda sisselaske külles on... Jah, praegu ta tõmbab... Piduri võimendi klapp on, jah? Ta tõmbab õlikorgi nii õhkralt vaakumisse, et seda ei saa isegi tütava mootori pealt kätta. Ja võtsime korgi maha ja vile kadus. Ühesõnaga, siin on vaja natuke torusi ehitada. Jah, siin on vaja vaadata see vaakum ja karteri tuule süsteem on vaja vaadata ära. Midagi ringi teha võib-olla. Aga jah. No aga siis on hästi. Ma tegelikult ka natuke muretsesin.